Аԥшьаша ашьыбжьышьҭахь Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан афымцамч ҳарак мҩанызгоз ацәаҳәа иамаз ақәыӷәӷәара азымчҳаит. Убри иахҟьаны алашара адырцәар акәхеит. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟа алмыршара иазкын Кристина Озган имҩаԥылгаз аилацәажәара. Аминистр илҳәеит Урыстәылантәи афымца лашара Аԥсныҟа аашьҭра шеиҿкааз, аха ари аҩыза амашәыр еиҭаҟамларц азы иазгәаҭатәуп ауснагӡатәқәа. Алашара амч амаҷхара амаининг фермақәа русура иадырҳәалоит, урҭ ареспубликаҿы рхыԥхьаӡара маҷӡам. Аҳәынҭқарратә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логуа иазгәеиҭеит, амаининг фермақәа змоу 120-ҩык аусҭкылаҩцәа шрыдҵаалахьоу, аха аӡәызаҵәык иоуп аусура азин шимоу азы аиқәышаҳаҭра знапы аҵазҩыз. Аиҳабыра рықәҵарала амаининг змоу ашәҟәы рҭагалара иазышьақәыргылоз аҿҳәара цахьеит. Урҭ ахьыҟоу аԥшааразы аус руеит иаԥҵоу акомиссиа алахәылацәа. Дара рус хдыркәшаанӡагьы еилыхха иубоит, афымца нхамҩа иазышьҭымхуа аидара аҵалара ишаҿу. Аҭагылазаашьа зехьынџьарагьы ицәгьоуп. Иахьыцәгьам ҳәа ыҟаӡам. Очамчыра араион гәыԥк иаҳа иахьыӷәӷәоуп, Гәылрыԥшь иаҳа иахьыҟоуп, Гагра, Гәдоуҭа. Иҭынчны, зегьы еиқәшәоуп ҳәа иахьыҟоу џьаргьы ыҟаӡам. Даара, даара аҭагылазаашьа цәгьоуп. Уи хәыҷык ара ирԥшӡаны иаҳҳәаргьы, аҭагылазаашьа ҳхықәгылан ҳауп зынӡаск. Ахықә ҳақәгылоуп. Абри ҳа ҳҟны иааиуа зегьы ираҳҳәоит, ираҳаӡом. Ани аӡәы иҟынтәи дааиуеит, ани аӡәы дешьоуп, аӡәы дыҩуоуп, акгьы инҵәаӡом. Зегьы ироуҳәоит, ираҳаӡом. Убри абра ҳаанагеит иахьа ҳазҭагылоу аамҭа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган илҳәеит аҳәынҭқарратә структурақәа рнапхгаҩцәеи араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәеи дҵаны ишрыҭо, изхылаԥшуа аҭыԥқәа рҟны амаинингтә фермақәа заҟа ыҟоу рышьақәыргылара, уи азы аинформациа аарышьҭроуп аекономика аминистрра ашҟа. Михаил Логуа иазгәеиҭеит, Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара афымца лашара ахархәаразы аҭагылазаашьа еиӷьымхар, ргәы ишҭоу ҿыцны амаинингтә ферма амыругақәа ықәзыргыларц зҭаху мап рыцәкра шалшо. Убасгьы иҳәеит, ҭагалани аӡыни аамҭа-аамҭала афымцамч арцәара аҭахны иҟалар шалшо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.